yerfed allen-is s igenni, akken ad iwali gar walfat yitran yellan, kra n yitran i d aɣ-d-ittceyyiɛen tafatin-nsen, ulac-iten gar-aneɣ ass-a, nessarem mliḥ mliḥ lukan d akken i llan, aṭas i d-fkan i tdukli tadelsant timeṭṭit Tiɣri n Tiwal, mačči d ya. Tajmilt tameqqrant i Ɛabid Buzid, tajmilt tameqqrant i Ccix Ɛmer, tajmilt tameqqrant i Ɛrab Ɛebderreḥman, tajmilt tameqqrant i Ɛabid Ṭeyyeb, tajmilt tameqqrant i Ẓẓi Ɛmer di Ẓẓi Beẓẓa, aṭas icebḥen timeɣriwin-nneɣ. Asmekti d ayen ilhan, ad yekcem seg wulawen umakka ɣas qerreḥ, ur ken-tettu ara, tellam di yal tiqernit, tellam deg yal awal, tellam yid-neɣ ass-a, mi nwala igenni nwala-ken, tafatin-nwen atta yid-neɣ. 5 juillet, 5 juillet 1962, 5 juillet 2006, 44 iseggasen ay iɛeddan, ass deffir wayeḍ, aseggas deffir wayeḍ, ulac deg-neɣ win yettun. Tanemmirt tameqqrant i yimjuhad-nneɣ i d-yusan si yal tama, aɛṭikum ṣṣaḥa, terram-d awal, tesmektam-aɣ-d, nettru yid-wen, neḥzen-d ciṭ yid-wen, meɛna nemmekta-d belli tamurt-a d tamurt yesɛan aṭas, aṭas amezruy. Uma widak i s-yekkren deg umenzu n Nuvember, ssufɣen tamurt ar tlelli, umeɛna leḥkem yellan di lweqt-nni, issufeɣ abrid akken nniḍen, ur tt-yebɣi ara d tamurt n tugdut, ur tt-yebɣi ara d tamurt n tlelli, yekker-d lǧil yebɣan ad yessiwḍen tabrat, sin akken yella-d 20 yebrir 80. Kkren-d kra inelmaden di tesdawit n Wad Ɛisi, nnan-d i tikkelt tamezwarut, ala i lbaṭel, ala i yimcumen-a, nebɣa Lezzayer tamagdayt, Lezzayer tatrart, Lezzayer n tafat, Lezzayer ilemẓiyen yakk d tlemẓiyin yeǧǧuǧgen. Umeɛna leḥkem imi tameslayt-is d yiwet, d tameslayt n rrṣaṣ, 400 lɛibad i yettwaǧerḥen di 20 yebrir 80. Amennuɣ ur yeḥbis ara, d amennuɣ yessawḍen ar tnekkra n 5 octobre 88, anda mmuten 66 ilemẓiyen di Bab Lwad, di Lḥerrac, di lɛaṣima. Amennuɣ daɣen d win i d-yessawḍen ar tefsut taberkant, ar win yessawḍen ar l'assassinat n yiwen unaẓur ameqqran Meɛtub Lwennas, ilha daɣen ma nerra-yas tajmilt, ad t-id-nemmekti di yal tikkelt, yecbeḥ ma nemmekta-t-id daɣen ula d netta ass-a. Daɣen widak i yemmuten di tefsut taberkant, azal n 124 ilemẓiyen, widak i yemmuten di temrawt taberkant, la décennie noire, gar-asen mačči d yiwen ad t-id-neḥseb, seg Mass Muḍyaf ar Ṭaher Ǧaɛut, ar Tigziri, mačči d yiwen, mačči d yiwen. Ass-agi aql-aɣ 5 juillet 2006, d acu i d-nelqeḍ, d acu-t umezruy-nneɣ? Amezruy-nneɣ d yiwen, d amennuɣ-nni yettkemmilen akken ɣef tutlayt tunṣibt, ɣef tlelli n tmurt, ɣef tugdut. Ad d-uɣaleɣ ar wahil n Tiɣri n Tiwal, la chorale umi yecbeḥ ṣṣut, Lḥusin Buqider ad tt-yakkumpani akked Uksil, ad teslem i snat n tuɣac, nessaram ad ilint di lxaṭer-nwen, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen drus akken.